Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Uus KTL pada kesempatan malam ini. Ini sekarang banyak barang-barang yang akan saya promosikan kepada Anda. Nanti kalau ada yang cocok, langsung dipicik di keranjang kuning. Oke? Jangan sampai lupa. Yang pertama yaitu ini nih. Oh. Ini ada kacamata yang mantap. Ini agak gedhâk, guys, agak gedhâk ya. Ini tisu dulu. Agak bersabang-sabang ini. Oh, coba, mantap apa enggak? Wuh, wow, cocok kan? Kalau Anda senang dengan ini, langsung ke Bang Uus KTL di sini. Follow, follow, jangan lupa ya. Di-follow dulu. Itu kalau yang satunya. Ini ada yang kedua ini, nih. Ini juga ada. Ini yang namanya kacamata juga, tapi warnanya nggak pati sama ini. Ini agak nyocok ke mata ini. Oke, yuk, yuk. Terculik nih ya. Oke, saya ambil ulang lagi. Oh. Wah, lebih ganteng lagi. Bagaimana? Sip kan? Wuh. Kalau umpamanya cocok ke Anda, langsung kirim ke Bang Uus. Nomornya ada di sini di bawah. Nomor untuk WA utamanya nelpon langsung di situ ada. Dan juga picik di keranjang kuning. Sudah dua. Lebih nih. Sudah dua, hampir setengah ya. Dua setengah ya. Dan yang ini yang banyak ngefans. Apa ini? Ini namanya baku, baku. Lengkap dengan papirnya. Ada papirnya nih ya. Ini, ini. Oh, ini murah, murah. Damang, ini damang bisa diuntal-untal lagi, tapi hasilnya mantap sekali, guys. Baku yang mantap. Ini. Ini ada papirnya nih sudah. Ini. Tinggal misal. Kalau dimisal enaknya. Jadi ini agak kerang sedikit atau agak naik. Iya, atau kalau umpamanya senang, langsung di-follow, di-follow. Atau mungkin langsung ada yang memesan. Ini siapa yang memesan ini? Oh, ready, ready. Kopdar. Oke, bisa. Oh, apa ya? Eh, kocèng ya, naik ke atas genteng. Endi kocèng, pangger, ah. Ini kok les? Bola teka elle, bâ'na kocèng naik-naik, engko' genteng ngalosot. Pangger endi kocèng? Ambu kan, bâ'na bâsing kok nganu rèya, apa nih, ya? Apa ya, ya? Ngeles engko' ya, ngepromosi ya. Ya, Bu. Aneh. Bâh, la teka apromosi kocèng ya, urusi. Ambu karena bawa, sama dia. Cina lah, gua ada kali. Maaf, maaf, ya, maaf untuk para Genteng ngalosot, Bun. Sènga', Bun, lagu entah genteng kok. Ayo. Iya, iya, gampang lah, gampang lah. Oh, kacau. Maaf, maaf, guys, maaf, guys. Ada gangguan barusan, guys. Tetap di-follow, ya, tetap di-follow. Lanjut aja. Ini yang bako yang tadi agak ngait dan kerang. Yang tanya, tanya harga apa? Apa polè? Bân, mana, Kun? Oh, bocah ini kok ngelek, ngelek. Oh, iya. Bâ'na kan melempar. Aduh, bocah tanya, bocah ngocok. Maaf, guys, tunggu dulu. Oh, bân ngelek. Ngelek, cak apa? Ngelek. Oh, iya, iya, panik. Oh, maaf ya, yang tadi yang minta bako itu siapa itu? Bako kan melempar. Aduh, tapi kabarnya dia lah, kita tanya, ya. Dan kali ini Bang Uus tetap bersama Anda. Baru anu apa ya? Aku tak tahu kau, yang kabarnya promosi. Oh. Caranya tanya. Bâ'na jual. Caranya, ini penting. Maaf, guys, ini memang ada gangguan, tapi nggak apa-apa. Lanjut bersama kami, ini. Bukan mama ada orang, ah. Bari ya, bocah napa ya, banyak ya, saya tanya. Ini ada yang dari mana nih? Malang, ya, dah? Malang. Oh. Surabaya juga. Ini tunjuk-tunjuk bergoyang-goyang. Ada yang pesan, pil dua. Oh. Yang ini, guys. Oke, harganya murah. Nanti. Baik, baik, ma carana jual ya? Iya, kok promosi? Oh. Bukan, nah, ya, nah, kan, lakun. Enggak, pada, pada. Nah, iya, tadi, nah, aku mulai lakun lah, ya. Iya, iya. Ini, nah, mari, nah, boleh, boleh, nah. Mana, mana, kan? Oke, oke, oke. Dadah. Boh. Oh, maaf ya, maaf, guys. Ini banyak gangguan, gangguan memang banyak, tapi nggak apa-apa. Lanjut yang spill empat. Ini dia. Kalau Anda gatal-gatal, ingin putih, langsung pakai bedak ini. Ini, guys, ini, guys. Oh, ini. Palang, palang, palang. Apa boleh? Palang, Bun. Apa? Kan la èkabâlâ bi' engko'. Arapa? Engko' ghi' buru ngala' wudu. Pas? Neng è somor. Cè' apa tanya dia kok si anu? Bah, si arèya mendadak rèya. Apa? Engko' kan ngala' wudu' ghi' buru, somor. Kocèng ngabâ'ân kan soro pangghâr bi' engko'. Pas? Nyellem ka dâlem somor. Bener, bener, Bapak Yano. Anu, gitu. Beta'. Hah? Angkes, angkes pakatas. Angkes, ya? Heeh. Nanti andeng kok. Angko tembon, Pak Kabebe. Ya, ambu cak kan gue ini lagi promosi, oh. Apa jual, Bang? Bâriyâ bânnya' macem, cè' kabâlâ la, Bang, ta' osa nya-tanya, ya. Arèya, sè kakatambhâ kol-bikol, loh. Ah, mak kol-bikol. Hah? Sih. Bener, Mas? Oh ya, kucing mata cabur apa? Maaf, guys, banyak gangguan, guys, tapi nggak apa-apa, nggak mengurangi. Ya, apa boleh, ya? Ghi sobung amaènna. Cèna bârâmma? Eh, tamoy ro rajhekkè, ma' pèra' marlowaghi HP. Mas, ada catatan, nah? Ada. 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 Katakan aja sekali, deh. Mesti nyatorè dia, ya. Cak nyatorè dia engko' live, live. Wah, engko' kan bisa apromosiyaghi mè' bâdâ tatangghâ mellèyaghi, ya. Parlo nga' jârèya. Maaf, maaf, guys. Ya, ya, ya. Oh, ya, ya, tunggu, tunggu. Ini, gua. Ajualan nga' jârèya, mè'. Pasuruan. Hah? Oh. Probolinggo. Oh, bânnya'. Kemma. Iya. Ya, ya, tunggu. Ada yang pesan baku. Oh, Talingga jârèya, mè' Probolinggo, Talingga. Iya, Talingga, ya. Ah, kok. Nah. Iya, iya. Apa? Pajarakan, Pajarakan. Dimma? Jauh. Pajarakan. Bo, oh, nah, iya, iya. Parajekan. Parajekan. Oh, iya. Ya. Maaf, guys. Pajarakan. Nggak ya. Oke, murah. Langsung WA, WA, WA. Ah, WA bârâmma mon mellèya, Us? Boy, kan bâdâ nomer. Ada bârâmma, ada. Wis kabâlâ dia, ta' padâ, kan. Ta' padâ, kan. Oh, rahasia. Cek inbox ngaro aja. Ih. Ini, guys, kalau pekat, guys, bisa minum. Apa dia, Bang? Hah? Apa? Mon pelekak. Hari apa nih, ceret? Apa? Dinamo terros setrum acolo'en, Bân. Hah? Hah? Arèya dinamo, Bân, Bân Sarom, Bân. Oh, ta' engko' mèya non ceret mon ngènom, ya. Ya, setrum colo'en, Bân, lagi, Bân. Maaf, guys, bukan, guys. Soro bârâ'. Oh, keliru, keliru. Engko'. Masih banyak lagi yang lainnya. Sepatu, guys, sepatu, guys. Huh. Ini, guys, ini lemas ya sepatunya. Lemas sepatunya. Iya, kenapa? Anu, anu, mobil apa engko' paling anu? Sepatunya lemas, guys, ini. Kontak, ro, tadi. Umpamanya kaki. Oh, enggak salah agina. Yang kok agi anyar. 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 Iya, muta. Kabella, we. Kabella, Bang. Tello arèyan kira mellè, ya. Cak mengeri dia kok live, kok. Live, live, kok. Boh, ini tapi kali dah heading, Bang. Oh. Bân. Bân, terro ghighirna madhâjâ, ya. Apa? Lift. Live kok, ta' tao kan live, Bân? LIVE. Lah iyâ, dhiyâ sè dung-ngandung satèyana rowa. Live. Oh. Lah iyâ sè dung-ngandung, 3 bulân la. Arowa live. Ya, ada live. Ya, mak bâ'en, ya. Maaf, guys. Mungkin ada yang anu sepatu. Garansi, rowa. Ini masih ambung. Ambung dikit tapi bisa. Oh, nyaman dia, ya. Serak ya jelas ya, Rek. Iya, pikir enak kelar kok lah. Oh, kacau, guys, kacau, guys. Alhamdulillah, saya tutup dulu ya, guys. Sampai sini dulu. Tapi ingat, kalau yang mau beli. Nah, iya. Bâ'en bhâkona ka bâsa ngorèng ngawa. Arèya ngala' bhâko bâlâ'-bâlâ'ân. Bo, sapa? Arèya bâ'en, Yan. Mungkin apa dia ada, dia. Oh, ya, ya, arèya bhâkona tang juju' ma' èkèbâ. Iya, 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 mana? Arèya bhâkona tang juju' èkèbâ, Wan. Mon bânnè dhin dhibi' jhâ' gendhi. Makarana juju' rèya. Iya, mau nanganen. Arèya buru mellè juju' èjuwâl. Sapa andi', sapa andi' bhidhâng, sapa andi' bhidhâng? Wah, ini bagian penyiar, ah. Lah, iya. Ah, tuh, tuh. Arèya polè kacamata nembang kok rè kèbâ. Maaf, guys. Ini bikin anu nih, bikin kacau. Maaf, guys, sampai di sini dulu, guys. Bisa jumpa lagi. Pak. Jangan, jangan. Ini Sansipa ini, Sansipa. Bye. Guys, guys, bukan, guys. Bukan dhin dhibi', guys. Maaf, Boy. Bukan, guys. Ini, guys, bukan, guys. Ini bukan, guys. Jangan, guys. Jangan, guys. Ah, salon apa, Ra? Wah, agak kejam. Jangan itu, guys. Jangan, guys. Jangan, guys. Jangan beli, guys. Tempat ke ini, guys. Udah, stop. Bye, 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 bye. Bye, bye. Bye, bye. Ada live kok. Macam-macam. Ada live. Ada oleh kena, ya? Bye, bye. Yo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi. Woo! Hai. Dinol, rèngnya sè juwâli. Sip, jârèya la. Oh, sip. Jârèya maksodda bârâmma ajuwâlân bân. Iyâ, tekka' la ajuwâlân. Kok juwâli, Sa'? Ngala bhidhâng lu. Oh, iyâ, tang bhidhâng, Bapak, iki, Bapak. Bolehna. Satèya. Kira, mana? Satèya. Kok mabâli boko bi' kacamata nambah, ya? Oke, ya, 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 ya. Mabâli lo, Cak. Arèya ajuwâlân, Bol. Satèya jhâmanna kamajuwân. Bhender sè can bâ'na. Dhâddhi, kemajuan ilmu pengetahuan rè bagus, ya, Ten. Tapè ghuna'aghi sebaik mungkin, bagus nga' jârèya, Wan. Kan baik, kok. Iyâ, bagus. Ngoco-ngoco, ya. Ya, tapè jhâ' din-kancan gendhing, ya. Kalau cuma pajuwâl, la apa-apa, ya. Oh, teppa', ya, ya. Bhurung ta' èjuwâl, ya, nah. Itu mau dijual kadang kok bâdâ nari, ya, untuk si Lambo, ya, lah, apa. Ya, kira mau ada luar saja jual. Ollè nèko, kan ajuwâl, ya, sè jujur. Beddhâ' tadâ' apa nyaman? Merek aja, beddhâ' apa, merek apa? Anu, ada video nyeker. Anu, apa ki buru, Ban? Anu, follow, follow, ya, gua. Dapat, dapat, dapat. Oh. Apa aplikasi Leklok, Leklok, ah? Mangkana, Con. TikTok. Oh, TikTok. Baru lagi sabâ' keranjang kuning. Oh, sè mellè ya, klik keranjang kuning, nggak, Roh? Iya. Orèng sè sabâ' keranjang kuning. Enggak, enggak, ini bisa. Oh. Ayo, follow-follow. Kok, ya, tak nonton dia, kok follow-follow, apa tahu dia? Ban lah, jadi ya, lengkap malam lah, kon main jadi ya, berarti. Oh, iya. Bâdâ sè mellè lah. Ya, alhamdulillah, sampè' tadâ' sakalè. Oh, nah, itu mungkin pagi, siapa tahu, gitu, kan, ketemu, ya. Ah, bikin kawalan ini kan, kok tadâ' sè mellè, kan, ya. Jual lah, Pak. An, kan, merah, telo'an, merah, merah. Kacamata. Oh, ya, Bob. Bob, orang ya. Kayak bola orang. Wah, ada gelek kok nangke' ta, Bebek? Nangke'. Nangke' bhânta. Wah, nangke' bhânta, ya. Ya, ya, mungkin mau kapan? Ah, dinamo aja ya. Ini ceret. Ini ceret. Pun bâdâ orèng nyarè, ya. Nyogop-nyogop maso' abâ' sèngko' bâdâ HP apa enjâ', ya, dan odi' apa enjâ'. Kan ta' tao rèya aja kan caus, ya, mak bos. Betul, benar, ya, benar. Jhâ' mon salam bi'na, mon live rèya neng dâlem, molè jhâ' neng luar. Ya, luar banyak gangguan, jhâ' nyala'aghi jhâ' kanca. Ah, mon neng luar, iya nyaman, gangguanna tadâ', gangguan aja banyak kocèng kok. Kocèng ya ganggu. Kan neng luar dâlem tadâ', Mbak. Neng luar dâddhi kocèng. Aduh, bahaya, nyang. Tak kira tong. Dalam bola. Iyâ, Din, ana molè, ana molè, kok. Ayo lah, molè, molè. Oh, molè lah, molè, molè, lanjut. Kan bila molè, live polè ngantang, ya. Iya. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Tak jauh, tak jauh, ngantang apa, ya. No, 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 no. Oh. No, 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 no. Oke, guys. Ketemu lagi, guys. Iya, komat polè rèya. Kontak nyecer kok. Oh. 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 Agak, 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 agak.